Хөрмәтле милләттәшләр, Шоңҡар журналының тоғро дуҫтары, замандаштарыбыҙ, мин Мөнир булам, Шоңҡар журналының баш мөхәррире. Бөгөндән башлап беҙ Шоңҡар журналы редакция хеҙмәткәрҙәре бөтә ил менән Шоңҡарға исемле эстафета башлап ебәрәбеҙ. Бынан бер ай элек бөтә донъя, шул уҡ ваҡытта Рәсәй ҙә, Башҡортостан да һыуыҡ һыу ҡойонды. Шуның кеүек беҙ ҙә Шоңҡар журналына яҙылып, үҙебеҙҙең йәнебеҙҙе, тәнебеҙҙе сихәт алып, киләсәгебеҙ тураһында, телебеҙ, милләтебеҙ яҙмышыбыҙ тураһында уйланып, матбуғатыбыҙҙың тағы ла бәҫен күтәреү ниәтенән үҙебеҙҙең журналға яҙылырға саҡырабыҙ. Был эстафета баяғы һыу ҡойоноу кеүек шарты, эстафетаның шарты ябай ғына. Кемгәлер үҙегеҙ Шоңҡар журналына яҙылаһығыҙ ҙа һәм эстафетаны яҡын күргән дуҫығыҙға, туғандарығыҙға, әхирәтегеҙгә, иптәштәрегеҙгә ебәрәһегеҙ. Мин Шоңҡар журналына яҙылдым, эстафетаны шул кешегә тапшырҙым тип әйтергә мөмкин. Мин үҙ сиратымда бөгөн шулай уҡ Шоңҡар журналына яҙылып, мына ул минең үҙемдең тыуған мәктәбем Ғафури районы Сәйетбаба урта мәктәбенә яҙылдым. 15 йылдың тәүге ярты йыллығы, Алла бирһә, минең тыуған мәктәбемдә беҙҙең Шоңҡар журналын уҡырҙар тип ышанып яҙылдым. Үҙем өс кешегә тапшырырға булдым, сөнки башлап ебәргән саҡта шулайыраҡ дөрөҫ булыр тип уйланым инде. Ә һеҙ бер кешегә генә тапшырһағыҙ ҙа бик зыян булмаҫ. Мин үҙемдең эстафетаны һаулыҡ һаҡлау министры урынбаҫары Рәлиҙә Шакироваға, Бөрйән районы хакимиәт башлығы урынбаҫары Рәшит Монасиповҡа һәм шағирә Лариса Абдуллинаға тапшырайым тим. Улар шулай уҡ Шоңҡар журналына яҙып, артабан был эстафетаны дауам итерҙәр. Был эстафетала әүҙем ҡатнашаҡ ине. Сөнки милләтебеҙҙең киләсәге, телебеҙҙең, йәштәребеҙҙең, милләтебеҙҙең киләсәге тураһында уйланған саҡта матбуғат баҫмаларына мотлаҡ яҙылырға кәрәк. Сөнки йән дә, рух та, киләсәк тә шунда бит. Изге сәғәттә бергә булайыҡ.